Oke, masuk di babak final. Kita cari yang nomor 1 tadi. Jadi yang kelompok tereliminasi tadi kelompoknya Kakak Dewa dan kelompoknya Kakak Dewi. Oke. Sudah? Kakak Dewa balik. Sekarang kita akan cari yang juara 1, 2, dan 3. Sudah. Satu kali lagi baru itu yang juara. Jadi kita akan cari nomor 1, 2, dan 3. Instruksinya masih sama ya. Ke sana dan kembali. 1, angkat tangannya, angkat talinya ke atas. 2, 3. Ayo, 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 ayo. Ayo. Ayo, ayo. Tidak boleh putus tangannya ya. Kalau putus tereliminasi. Didiskualifikasi. Tidak boleh putus. Tidak boleh putus. Ayo. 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 Juara 1 kelompoknya Kakak Yunus. Ayo cari juara 2 dan 3. Ayo, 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 Nono. Ayo, ayo. Oke, juara 2 Kakak Novita dan juara 3 kelompoknya Kakak Sony. Selesai ya, terima kasih. Di pemenangnya juara 1 kelompok Kakak Yunus, juara 2 kelompok Kakak Brian, dan juara 3-nya kelompok Kakak Sony. Oke, terima kasih. Oke, mohon bersabar sedikit. Kita akan lanjut ke yang berikutnya. Bisa buktinya mata merah sekali. Iya, mata merah tentu. Ya, kurang istirahat mungkin ya. Mata merah betul. Tuh pulang tidur boleh dulu. Tuh pulang tidur dulu boleh. Mantap sekali. Minta maaf. Lomba berikutnya, lomba kelereng kelas. Balik ya. Lomba